se sudah cerita dari Rika Jostor dari mulai Manasik ya edisi umrohnya dari mulai Manasik sampai dengan oke okay, guys jadi uh, siang ini. E, kami itu sedang berada di hotel. Kami ini lagi mau check-in di hotel. E, ceritanya e, mungkin e, tidak dipungkiri, serangkaian ibadah umroh dari sebelum berangkat sampai di sana, di tanah suci dengan segala kegiatan ibadah kami. Terus kembali pulang ke tanah air juga dengan e, serangkaian ubo rampenya. Uh, meskipun itu menyenangkan dan hikmat gitu ya, tapi tidak dipungkiri, uh, tuh, Pak, tuh tidak dipungkiri badan ini lelah banget, lelah banget. Jadi dan uh, kemarin juga kebetulan, alhamdulillah nggak ada yang kebetulan ya. Alhamdulillah uh, sepulang dari umroh setelah beberapa hari, uh, Pak Riko juga langsung ngajar, jadi uh, PP ke Jogja capek gitu bah, uh, selama satu mingguan. Terus si bapak ini minta waktu buat, ayo yang kita healing capek lah Jadi kemarin belum istirahat. Oke, okay. nah sekarang ini kita tiba di sini gitu ya pak. Tapi meskipun capek, menurut bapak gimana kemarin pak waktu umroh? Kira-kira eh, kapok nggak eh, kemarin waktu umroh di Arab? Harus ke situ lagi kita. Kapok apa enggak? Apa harus ke situ? Iya betul. Jadi eh, meskipun kita capek, meskipun eh, lelah dan menguras. Uh, emosi jiwa materi gitu ya, tapi uh, kita nggak kok Kalau kita diundang lagi sama Allah ke sana, tentu dengan senang hati. Bismillah, kita juga ingin lah ya bisa ke sana, apalagi dari umroh ke umroh itu uh, penggugur dosa ya. Eh, gimana maksudnya, Mas? Iya yeah, kan gitu, jadi uh, umroh dari umroh ke umroh itu uh, diampuni dosanya. Jadi ya, untuk teman-teman yang <coughs> punya rezeki lebih. Mungkin ada beberapa ya di kalangan kita ada pendapat yang salah kaprah gitu buat apa sih umrah-umrah umrah-umrah gitu ya. Mungkin mereka yang berkali-kali umrah itu memang secara materi secara finansial mereka sudah mampu dan mereka memahami apa esensi dari umrah itu sendiri gitu. Jadi bukan hanya untuk buat hebat-hebatan gitu ya kalau berulang kali berangkat umrah itu, tapi tentunya dimaknai dengan Uh, hakikat yang benar gitu. Jadi yang jelas kalau kita cinta, cinta uh -huh. apapun kita pasti ke sana. Iya. Yeah. Misalkan kita cinta dengan pekerjaan di kantor, pasti kita sering ke kantor ngerjain ngerjainnya. Yeah. Kita cinta main golf, ya. Yep. Setiap, setiap minggu, setiap berapa lama ke situ terus Kita cinta sama keluarga. Ya yep. uh -huh jauh-jauhnya kemana pasti pengen pulang pengen pulang ya. masa sama seperti itu jadi cita-cita gitu ya mas ya kita udah cita sama baik Allah gitu Ya, tapi dengan kerendahan hati tentunya dengan kerendahan hati karena tentu biaya ke sana itu uh, biayanya cukup besar gitu ya tapi dengan kerendahan hati ya uh, tentu kalau ditanya pengennya apa ya pengennya ke sana berkali-kali gitu ya tapi ya nggak yang terus sebulan dua kali gitu ya enggak kali ya mungkin berapa tahun nanti kalau uh, ada rezeki lagi kita bisa berangkat lagi harapannya seperti itu dan semoga uh, kita jangan sampai lalai uh, ketika Allah mampukan gitu Ya, yeah. oke. Okay, sekarang kita lanjut mau masuk ke kamar ya. Oke okay, pak. Uyi. Uh, Bapaknya diajak ngobrol. Cek wi bisa-bisa. Oke, habis ini kita masuk ke kamar ya. Aku mau minum ini dulu. Apa namanya uh, wedang secangnya ini uh, Welcome Drink di atas hotel. Ah, hmm. rasa jamu. <laughs> Oke yuk. Buat teman-teman yang bercita-cita berangkat umroh untuk mengisi waktu liburan sehingga bisa ibadah sambil healing, semangat terus untuk memperbaiki diri dan memantaskan diri. yuk let's go. Dimana Atang kamar kita? Bulatkan tekad, kuatkan komitmen, melangitkan doa, membumikan ikhtiar. Pasti Ayo. ada saatnya nanti kita akan berangkat. Ini sini. Nih katanya di sana Gunung Merbabu. Mana ini? bisa Gunung Merbabunya ketutupan awan. Karena ibadah adalah poros hidup kita, maka liburan bisa menjadi sarana ibadah sebagaimana Islam juga menganjurkan untuk melihat keindahan hamparan dunia dan mempelajari maknanya. Surat Al-Mulk ayat 15. Dialah yang menjadikan bumi itu mudah bagi kamu Maka berjalanlah di segala penjurunya Dan makanlah sebagian dari rezekinya Dan hanya kepadanya lah kamu kembali setelah dibangkitkan Oke kita buka kulkasnya Oh kita dikasih cemilan guys sama minuman ini Minuman oca sama beberapa snack Dan mau kita tambah Gak cukup tapi Oke sudah pagi sekarang kita mau cek Yuk kita cek apa sih makan paginya kita di sini ya guys. Eh sandal kundi. <laughs> yuk yuk kita cek yuk kira-kira apa ya makan sarapannya di hotel pagi ini. Check it out. Apa nya? Mana kuncinya tuh? Come on. enggak baik Hahaha. 732. Di sini ada salad sayur. Salad sayur. Kopi. Aku mau ambil dua, guys. Buah itu jangan pernah lupa ya, pokoknya setiap hari harus makan buah. Rekom nyari makan. Kita mau duduk di mana? Mas mau duduk di mana, Mas? Di sini ya. Ini yang dari kemarin kepengen bubur ayam, baru kesampaian makan bubur ayam nih. <laughs> Aku mau makan apa ya? Ini apa? Ini guys, telur dadar suwir. Ada tahu ayam goreng serundeng. Oh, ini paket nasi kuningnya ya. Oke. Okay. Yang di sini apa? Ah, sop senerek sop aku oh, mau dia sop senerek <gulung> Oke, okay, kita makan dulu dua ini. Uh, bubur ayam yang pariko mundu mundur <laughs> Hahaha. Oke okay guys sekarang sudah tiba saja kami pulang dan usai sudah perjalanan dari uh, usai sudah <laughs> gimana sih usai sudah cerita dari Rika Jostor dari mulai mana sih ya edisi umrohnya dari mulai mana sih sampai dengan berangkat sampai dengan kegiatan ibadahnya di tanah suci kemudian sampai pulang dengan segala uh, keriwahatnya kemudian kami healing dan Alhamdulillah kita harus bersiap kembali untuk kembali ke dunia fana. Dan kita ketemu lagi di perjalanan berikutnya. Terima kasih untuk teman-teman sudah selalu dan selamat siang. Assalamualaikum. Bye bye. Ketemu lagi di video selanjutnya.